ini semua sini takar jala library klok mani juara ni khorang bai loajak juara ni khorang bai nekol jak ini beke bisisa pungha kau bisisa pungman bagi sentinar kaisa panak kaisa tai pras kau work deh abo sentinar celebration kaisa sini ro sini gana gini school tai am sini ke sinai nugnai aba herok bai ke sini kaisa panak khalika songra resab samu tai kok tang rok aba reke sangklai deka ge sini pandawa tini seng narwai nungin harbeka sini jarani khorang ni editor borom gunang Narendra Sar tai sini chap tagarlani head mistress irimi rokom bo khai manja bhaiya